Cousin Takusong, no apple na hamjang nai rok, no by malay nai tini. Sudah apple na hamjang nai rok. Kabang ma apple leng kai jak tong triba haste wo. Fia ba update ke buni malia idani. Ang donu gyang tongkha na karsan jawo. Tai ko bana apple leng tong na kisa update dika hamnai sini triba haste wo apple hamjang nai kabang ma tongo fia ba apple na tuyoi belai kan kosto manlai tong layo a kosto ni yak ni yogna ni bagai chung kisa lama manai tok layo tamani bagi himale chung jara apple kai nai chung na ma sereng lai nai chung na ma phoreng lai nai chung na sharing ma khlai lai nai tamani hima male apple na tuyoi tripa haste wo nangkok mani jaga wo research kai nai kri nangang na kai te tuya ko to tui boni ka hamya chatiyo ko ma one shot lai nai boni bagai ango bona ultra high density kai ka jaga kisi sabo kabang kai naigra no tamo khlai apple no hamriman thairiman bemaramani yagni phiogi toniman moti hai khlai phiaba saman haman sa belai kan customer ka takle kisi sa boni makang hamai tongo tini apple longa bithi ri tongo tini kok salai ne kokong kha bithi-wathi tai apple kai ne rok bai malai ne kok kisa ma sur hor kang bithi-wathi remind lage nono koi horo kajen ta khusong ni na apple lungna kisa puno khorja badi tamani bagi himalay tabo ni jora apple bela ekhane bemar hamnani jora phaiso ka o time weather change ka o time nong kisa naikani khlai kogi ma tong nai kajen ta koksa apple bthayo tabo ni simino yong chana ni chengnai bemar hamna ni chengnai haidwa nai diu ko apple bthai tripura wa apple bthai thai tong mani phia ba khob ekta kahamya ang bahai no bono naikani khaya kaham khlai nai da apple bthai thai tong mani apple no nai de ko ang bono naikani khlai ka tamani ba bthai sa ni bufang si nang kong nai iko nai di no do nokja kha ha iko nai di khajen ta ku soi hingka chung apple thai ka hini bolai mania apple bemar hapmani sima bolai nai bahai kai bono mathang nai bahai ka apple no bemani yakni yogri nai tini ang bithiri nani sengkha kajen ta khusong nong belai bithi mari nai yong bithi mari nai tabo weather kutung phaima ne bagai yong belai kan phaina belai chapai nai belai laisa luisu chana ni chengkha beskanga je kli tong mani sap si chapai pai nai boni bagai nono kisa chatiyo goi nai na nang nai al arni oba apple bedek samana kotor no man tabo tai apple bedek kolok tai nokli bufang nang bedek bara nok sinai ano to buthub bufang ongnani ko ya ano bong kha dengsa ongnani koksi tang bang hale bufang belai khan kupung bedek bara ma ongnai abo serungui tongo serunglai mani bisinga beskanga nongrang mani ano phunu gharnai angrang mani nono phunu gharnai success kisa ongo hingai kajin tako apple kaine rongnani koinai nong kisa khawardi apple no to yoi jodi nong phangsa apple kai to kai yong phainai tabo bemar hamna yarung bemar hamna uri bithi mari na yarunga nong uri bithi kaham kai mari nai tai nong tui rimang khatabo tui bo haine na yimari nai khaden tako orotai thaisa omai ka thaisa thuisa apple bathak rikha fia baba tong thongna ni ko gya khabar chanen ko gya ese kisa bai apple lung thaika hinoi ang video khlaimania apple lung tongoi ang customer mani video khlaima sikhajan takuk omongkha bedek bufangni bedek tungsa ba deksa ka kuso kalangka ora ka tamo khane bedek phairina bagai chung noching mak lainai oma hai bedek kabangkha chung tama mak lainai pinching mak lainai tai bedek kotoro jarani somoyo nong wati famani somoyo chung tamo khlainai himalaya wa hamna ni chengpru chung a somoi pruning khlainani bo kabangma kaida tongo raida tongo kabangma sikon abo nong nini bagana nong khlaite serenglaite abo bhaine nong rung sogi tanai khajani takor hengke tabo noching khlailai chung omhai o bedek kisa ka hamong khain ka chung oro bedek phaina bagi noching khaimana mohai no ka chung obona pinching khaimana hai klai je nangmana nareng nai je nangya na naragya hai kai chung pinching khaimana naidi khajen ta khung sok hai kai pinching khaimani ko hai kai hingga chung kabang ma rungya ni bagi no chin ni ani apple bufango bar thaya thai omhai bo ongi tongi mana nokbar hukbar to
saya nokbar hubar belai ka saya ne bagi budu sin tripura apel customer bemar ka bangongo tai rung thai ne bagi chung bemar habmana dakti chung mathagi meya ar sakang bu chung bemar habia jat wansogui tongoi bithiri meya sobasi hai kaisa sobasi baile choliya tako bukhok apel le tabon jara thai chufan ji sobasi bai choliya nong jodi rang ki fili mana ne ka bona kaham ko khanai ka ni khlai no ma kai nai kha ne tako haya kala nongle ni rang khok puisa da ki fili manglak tai bisi kubang saglak khajain tako ani apel lung phunung maya ani apel lung bemarong men bagai nang bayang bai sharing khaile ma bai si ambai jotono